Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Domingo, ikaapat na Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Domingo kan marhay na pastor. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, offered by Lisel Pabiricio and family, Chona Marie Olagera and family, Marilo de Garcia, Helen Micalier and family, for passing in the civil service exam, offered by Margie Asaitono. Thanksgiving by Agnes Grace Patriarca, Canon family, for all the blessings by Cynthia Lopango and family, Mary Joy Maravilla and family. Special intention for guidance to safe travel of Carl, Ben, and friends, offered by Helen Micalier and family. Para sa kalag kan mga minasunod, Emilita, Mikael, dulot kan untay ungtangko family, Willard, Ian, Josefina, dulot ni Emmanuel Cano and family, Josefina and All Souls in Purgatory, dulot ni Rene and Royce, Maria, dulot ni Malu and Joseph, Roslyn, dulot ni Agnes Grace Patriarca, ni Dinia, dulot ni Levantino family, Edwina, dulot kan Bilyesa family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Gabos na banwaan,
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Ikaapat na Domingo kan pagkabuhay liwat, fourth Sunday of Easter. Usually, this is dubbed as the Good Shepherd Sunday, ang Domingo kan marhay na pastor. Kaya ining Santa Misa niya to ngunyan enot, idulot po niya to sa pagpasalamat sa regalo ni marhay na pastor na itinao sa satuyang simbahan na Katoliko kang May 8, nagkaigwa po kita nin bagong Santo Papa sa pagkatawo ni Cardinal Robert Francis Prevost. Sa iyang piniling pangaran, Pope Leo XIV. Papa Leon ika-14. Ikadua, ngunyan man, ipinagsaselebran niya to ang Mother's Day. Ang sa tuyang mga ina, iyuman ang mga marhay na pastor. Apisarkan sa tuyang mga ama, sa satuya pong familia. Kaya isabay niya to sinda, sa satuya pong mga pamibi, bilang apresyasyon kan sa indang dakulaon na role na ginagampanan sa satuya pong mga familia. Asin araman po niya to padagos sa aga, maburoto kita, mapirili kita kan sa tuyang mga lideres, isabay niya to sa satuyang intensyon, ang pagpamibi sa kada saro sa to, nalugod pa man makapili kita nin mga pastor na magigiya sa tuya, pasiring sa berdeng sabsaban, kan sa tuyang kaguranglan, kan kahadean ni Diyos. Lugod pa man, an mangibabaw sa sato, an sa tuyang konsensya, dikta. Kan konsensya, bako ang dikta, kan kwarta. Piliun ta ang tamang daan, bako ang 500. Iyan ang hagadon niya to sa satuyang kaguranglan na grasya sa pagdulot niya to kaining Santa Misa. Ngunyan mga tugang, midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan na sindarhon kita, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-omaw sa Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, maggiya kasamo, pasiring sa pakisumaro kan mga langit nun, nakaugmahan, tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sain nagikan an kusog nin pastor. Uli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling sa to an isog buot kan mga inot na Kristiyano sa pagharubay kan marhay na barita sa tahaw kan persecution. Maski ngani an iba dai ako, dakol na mga hintil, an naagugma asin kinugos ang tataramon kan Diyos. Lugod, kita man maging maisog na ihiras, ang satong pagtubod, asin magtiwala sa plano kan mahal na Diyos, an inot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Perga, nagdago si Pablo asin Bernabe sa Antioquia nin Pisidia. Kanal daw na Sabado, naglaog sinda sa sinaguga, saka nagtukaw. Pagkatapos kan pagtiripon, dakol na Hudiyo saka mga bakong Hudiyo na nagkumberter sa Judaismo an nagsunod ki Pablo asin ki Bernabe. Tinukduan sinda kan mga apostol sa kasinabihan na padagos na mamuhay sa biyaya nin Diyos. Sunod na Sabado, haros gabos na tao sa banwaan ang nagduman sa pagdangog kan tataramonin kagurangnan. Kan mahiling kan mga Hudiyo, ang kadakol na tao, nauri sinda. Kaya diniskuter ninda si Pablo saka sinupog. Alagad urog na nagkusog ang buot ni Pablo asin ni Bernabe. Sinabihan ninda ang mga tao, kaipuhan na sa saindungo na ipahayag ang tataramon nin Diyos. Alagad, huli tadain nindo iyan inako, asin dain nindo ibinilang ang saindong mga sadiri na maninigo sa buhay na daing katapusan. Magduman kami sa mga pagano. Huli taan tugon sa kan kagurangnan, iyo ini. Ibinugtaktaka na maging asarong ilaw para sa mga pagano. Tanganing ibarita ang kaligtasan, sagkod sa mga puro kandaga. Pagkadangog kay ni, naugmaan mga pagano, asin pinapamuraway ninda ang tataramon nin Diyos. Dangan nagturubod ang mga pinili para sa buhay na daing katapusan. Ang tataramon nin kagurangnan, nakalakop sa gabos na lugar kan rehiyon na ito. Alagad, pinaribukan mga Hudiyo ang mga lalaking namamayo kan syudad, asin mga babaeng ginagalangan, saka makidiyos. Huli kay ni, pinasakitan ninda si Pablo saka si Bernabe. Dangan pinahali sa sendang teritoryo. Kaya pinagpagkan mga apostol ang alpog sa sendang mga bitis, tumang sa mga taong ito. Dangan nagduman sinda sa Iconio. An mga paratubod sa Antioquia, napano nin kaugmahan, asin kan Espiritu Santo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita an sa iyang banwaan, asin mga karniro na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Bilog na kinaban, maugmang mag-awit ka sa kagurangnan. Maugmang maglingkod ka sa kagurangnan. Magdulok ka sa atubang niya, asin mag-awit nin maugma. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Midbidon mo ang kagurangnan, iyo ang Diyos. Linalang niya kita, asin sa diri niya. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Marahayon ang kagurangnan,
an sa iyang pagkamot daing kasagkuran, an sa iyang pagkamaimbod, magdadanay sagkod paman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Sa bisyon na pinaglaladawan sa pagbasa, mahihiling ang dakol na tawong nakagubing na puti. Nakatindog asin anda magsunod sa kordero kan Diyos. Pinapagirumdum kita kaini sa tahaw ning kasakitan. Ang Diyos sa tuyang pastor. Magsarig kita sa iyang promesa, asin makukuata ang kusog kaibahan niya sa mga pagbalo sa satuyang buhay. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Pagkatapos kaini, nahiling ko anday mabilang na mga tao, hali sa gabos na rasa, tribo, nasyon, sa kalingwahe. Nagtitindog sinda sa atubangan kan trono, asin kan kordero, nakagubing nin puti sa kamay mga kapot na mga sanganin palma. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan. Linabahan nindaan sa indang mga gubing asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Kaya yaon sinda sa atubangan kan trono nin Diyos. Naglilingkod sa iya aldaw banggi sa laog kan sa iyang templo. Aatamanon sinda ka nagtutukaw sa trono. Daina nanggad sinda magugutom o mapapaha. Daina sinda mapapaso kan aldaw o kan anuman na init. Huli taan kordero na nasa tahaw kan trono, iyo ang sa indang pastor. Dadarahon niya sinda sa mga borabod nin tubig na nagtatao nin buhay. Asin papahido nin Diyos ang gabos na luha sa saindang mga mata. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, nagdadangog sako ang mga karnero ko. Bitbit ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Tinatawan ko sinda, ninbuhay na daing kasagkoran, asin daing nanggad sinda mawawara, mayo nin makakaagaw sa inda sako, an sa kuyang ama na iyo ang nagtao sa inda sako, pinakadakula sa gabos, mayo nin makakaagaw sa inda sa sakong ama. Ako, asin na nama saro. Mga tugang marhay na barata kan sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Medyo mainit po ano. Yan. Nahiling ko si iba kasubago, nagbabasa pa sana ako kan Ebanghelyo, makusugon supaypay, garitig tataraman ako, dali-dalian na Father ang sermon mo ta, mainiton po. Yan. Anyway, ngunyan po, nasambit ko sa pagpuon, ngunyan, ika-4 na Domingo, kan Paskwa o pagkabuhay liwat, 4th Sunday of Easter, iyo po ang pinag-aapod niya itong Good Shepherd Sunday. Every time na ang Good Shepherd Sunday, pinagsaselebrar, kasabay po kayan, iyo ang
pinagsasabing Word Day Prayer for Vocations. Nagahagad kita, na tawan kita ni dakol na bukasyon, tanganing mas dakol, and maging mga pastor sa satuyang komunidad. Lalong-lalo na bukasyon sa pagpadi, pagmadre, asin reliyoso. So, iyan ang sarokan sa tuyang inahagad mo niyan. May nadangog akong nagsabi, sabayanin daw akong magbasa kay ini. Kung napupurisaw ka po, nagpaparahadit, asin day nangangaturog, inidaan dapat ang gibuhon. Sa isip mo, pagtiyong mo, mag-try kang magbilang nin mga karnero. Try counting the sheep. Sawa na day ka makaabot na 2,000 na bilang, day ka paturog. Ibaga pag day ka nangangaturog, dakulong kang tigiisip na problema, marami kang hugot at pinagdadaanan sa buhay, o pumiyong ka sana, magbilang ka. Hanggang mga turog ka. Pero ang sarong Christmas Carol, nagsabi man, na pag napupurisaw ka, day ka nangangaturog, if you are weary and cannot sleep, instead of counting the sheep, why not try count your blessings? Diba? Pasalamat ka. Igwa kanin pamilyang inuulian, igwa kanin harong, igwa kanin trabaho, igwa kanin marhay na salud. These are blessings coming from God. Instead of focusing yourself duman sa mga negative na nangyayari sa buhay mo, duman sa mga problema, focus yourself sa mga bendisyon na sinregalo nin mahal na Diyos. Diba? In that way, sabi kan sarong eksperto, mangangaturog ka. You will get a good sleep. Pero ang the best advice na nadangog ko, kung dai ka daan nangangaturog dahil kan kapurisawan, asin kahaditan sa buhay, instead of just counting your blessings or sheep, why not try talking to the shepherd, to the good shepherd? In other words, why not pray? Kaya sa mga gurang, sabi sa kuya, pag ako ngaya, Father, maturog, nagsasanto rosaryo ngaya ako bago ako magturog. Asin kadakla na beses ngaya, Padre, day ko naman natatapos. Nangangaturog na ako. Because you are talking to your shepherd. You are talking to God. Ngunyan, marahin na bareta na itinatao po sa tuya, kaining sa tuyang ebanghelyo. At sa tong kagurangnan po mismo, mina-introducir kan sa iyang sadiri sa to bilang marhay na pastor. In other words, pigpipresentar niya an sa iyang sadiri sa sato, tanganing maging pastor kan sa tuyang buhay. As inining pastor na ini ang handa na magdusay kan sa iyang buhay para sa to. Bako ini su pastor na naglilibot sana pag ma-eleksyon. Bako ini su pastor na bayadan itong pwedeng arkilahin. Pastor for pay or for hire. Bako ining pastor na nagpapasikat sana. Tanganing maging viral, maging sikat, magibo nin mga bagay sa atubang nin camera. Perming documented an sa indang tigigibo. Bako siya, siring ka ining klaseng pastor. Alagad siya sarong pastor na panghabang buhay. A shepherd for life na may pagmakulog sa iyang mga karnero. Ano ang leksyon na magayon na mano dan tadigdi? Enot, bilang sa iyang mga karnero, hinahagad po sa to, sosog sa ebanghelyo na magdangog kita sa satuyang marhay na pastor. Taang tunay na karnero, tataong madistingwisar. Maaraman ang pagkakaiba kan boses kan sa iyang pastor asin kan ibang boses na hali sa luwas. Sabihon ta foreign voices. Paski baga ang mga alaga tang aso? Diba? Alaga tang pusa. Pag ikang nag-apod, madulok sa imo. Pero pag may bisitang iba, na dainin da midbid, tigpaparabatok ninda. Anggot sinda.
kita bilang mga pastor kan kagurangnan, dapat daa, ang dinadangog ta, bakong boses kan iba, kundi boses mismo kan sa tuyang kagurangnan. We must be able to distinguish the Word of God and the Word of the world. Boses kan kinakban. Ngunyan, magayunon bagang pagpuro-purupan ta ini. Ngunyan, sa aga mapirili kita kan sa tuyang mga lideres. Kisay na boses, an sa tuyang dadangugon. Boses kan mahal na Diyos, o boses kan kinakban. What do we listen to? Taan kahulugan kan pagiging parasunod ni Kristo bilang sa iyang mga karnero, kaipuhan na nakasarumsum kita sa satuyang buhay, ang tataramonin mahal na Diyos na mismong nakukuata sa banal na Escritura, to become immersed in His Word, to study the way how He dealt with people, and to make Him the model of our own life. Pag nagdadangog kita sa iyang boses, kaipuhan nakitaan buhay niya to, nakaturuhok, nakasentro sa tataramon kan sa tong kakurangan. Asin hihingwahon ta, nakita magiyahan, asin gibuhon ta siyang modelo kan sa tuyang buhay. Sabi ko nga ni, magayon na hapot, basahon ta daw po, what do we listen to? Sa mga panahon ini, arin, asin sisay ang dinadangog po niya to. Boses kan Diyos o boses kan kinakban? Ngunyan dakulong kitang nadadangog na boses na kinukurahaw kan kinakban, lalong-lalo na sa aga, na maburuto kita. Anong tigsasabi sa tuya kan kinakban? Enot na nadadangog kong mga justifications. Ang kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. That is against the law. Basahon po nindo ang Omnibus Election Code o ining inaapod niya tong Republic Act 881 sa Section 23 and 26. Nasusurat dyan that vote buying and vote selling is illegal. Maski sa inmoan hilingon sala. Ngunyan baga, permitang nadadangog ang tataramon na paipit. Hain na daw ngaya supaipit. Kung igwamanin paipit, na dapat po kitang darahon sa aga sa satuyang pagboto, paipiton ta po ang satuyang pagkakatoliko sa satuyang buhay. Iyan ang dapat na ikimunta asin darahunta sa mga puling precinct sa aga. Ang pagkakatoliko tabako sa na po sa naog kan simbahan. Ang pagkakatoliko ta dapat niya to ining mahiling sa aga pagboto ta. Ikaduwang nadadangog ko kung kuahon ko ngaya, makatabang man baga ngaya, Father, sa pamilya ko. Kung kuahon ko ang kwarta, may bakal kong, so iba nga ni, nakabakal ng motor. May kabakal ko ngayang bagas, pagkaon sa sakuyang pamilya. Tutugutan po nindo na hali sa maraot o hali sa karatan, ang ipapakaon mo, ibubuhay mo sa imong pamilya. Magayon niya na hapot. Kung daig ko kaya ngaya ko ahon, ini ang boses kan kinakban. Kung daig ko kaahon, ang makinaba ngaya su leader. Kaya ngaya su leader, nakapa second floor na. Sa iyang harong. Kung daig ko ngaya ko ahon su kwarta. What do we expect? Pagkatapos kaining eleksyon, su kwartang ginastos, pag nanggana asin nakatukaw, babawion sa sato. Matirios na naman kita, problema sa kuryente, puro palsok. Pag nag-uuran, daing totoo asin marhay na flood control. Matirios naman kita. Ang luwas kaini, itong tigsabi kan mga gurang,
Nangunya na nakarisibi kita ki mga paipit, ubos-ubos, biyaya, pagkaaga, tingara. Di ba? So iba, seryosoho, nagtataramaan gayon. Anyway, magayon po iyan na paghurup-hurupan. So nag-uulok, aram ko, dahil pa nakarisibing paipit. Kaya magayon bagang haputuntaan sa tuyang sa diri. Ano ang gusto tang sundon? So tamang daan, so boses kan kagurangnan, o so 500? Magayon po yan paghurup-hurupan. Second point, na gusto ko pong mahiling ta, si Kristo, dapat niya itong ma-realisar, base digdi sa iyang sinabi sa Ebanghelyo, na midbid ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Si Kristo midbid niya an sa iyang mga karnero, kitang sa iyang mga karnero. He is there when the sheep needs Him the most. He gives quality time to His sheep. Bako siya sutipong yaon sana, pag ma-eleksyon, pag yaon na sa pwesto, ngunyan nakaabot sinda sa maski sa inasulok kan kinaban, maski sa inasulok kan barangay, nakikiabrasa, nakikikaon sa satuya. Pero pag nasa pwesto na, madyan ka sa opisina, by appointment na. Maghalat ka kung noarin siya may oras para sa imo. Bakong arog kaan si Kristo bilang satuyang pastor, midbid niya an sa iyang mga karnero, asin yaon siya sa pangangaipo kan sa iyang mga karnero. Minataonin panahon para sa iyang mga karnero. May magayunon akong kantang narumduman kaya, what is love without time? What is time without love? Yan. Arin man antig paparasabi tango niya na, padaba ko kamo. Kung dae ka namanin oras para sa inda. Arin man antig sasabi tang, may oras kita, pero dae man kita nin pagkamuot sa lambang saro. Kaya pag hurup-hurupan ta daw po iyan mga tugang, Christ knows us His sheep, He calls us by name, and we are loved by Him. Narumduman nindo itong istorya, isarong ina, naigwa po siyang tulong aki, pero nginararanan niya pararehas. Ang gabus na aki niyang lalaki, ang nginaran niya po Joselito. Gabusan na Joselito. Sabi kan madihon niya, paano ngaya madinaaraman kan aki mo, tapararehas ang ngaran ninda? Kung siya ang tigaapod mo, tagabusan na Joselito, pag sumiyabi ka ngaya, Joselito! At least nagimata si Lola. Tigpukaw ko lang po si Lola. Pag nagkurahaw ka ngaya, Joselito! O, gabos ngayaan madulok, gabos masimbag. Sabi kay ining ina, simple lang, pag gusto ko sindang apo doon, asin gusto kong maaraman ninda, kung sisay tigaapod ko ngaya sinda sa apelyido. Iba-iba kaya ang ama, kaya iba-iba man ang apelyido. Kita, midbido na maray kan sa tuyang kagurangnan. Namumutan niya kita. Christ is calling us by name. I hope we'll listen to Him so that we can be led, madara kita sa berdeng pastor o berdeng sabsaban kan buhay na daing kasagporan. In other words, we have to walk in His way and become like Him. Ultimong punto, ngunyan pong aldaw, along with the celebration of the Good Shepherd Sunday, we also celebrate the World Day Prayer for Vocations. Hinahagad po sa to na magpamibi para sa bukasyon sa pagpadi. At least you encourage your children, bukasyon sa pagmadre, asin pag-reliyoso. Pag sinabi ta pong bukasyon, hali sa tataramon na vukare, ibig sabihon calling. When somebody is calling you, you need to give a response. If it is an urgent call, and also, therefore, it requires an urgent response. O, encourage ta ang mga kaakian ta. Aram nindo ang ideal ratio da po.
Halimbawa sa padi, one priest equals 1,000 parishioners. Iyan ang ideal ratio. Ang sarong padi, atindiran niya 1,000 parishioners. Pero ngunyan, sa hiling ko, sobra-sobra ang parishioners, kulang ang padi. Malangani kami, digdi sa diyuton sa na po ining simbahan, pero tulo kaming padi na kulang pa. Di ba? So, ibig sabihin, nangangaipot talaga kita nin kadakol na mga padi. Magayon kayo ito sa istorya sa sarong lugar, dahil ko nangaranan sa lugar, they see to it that every family should produce a priest. Ang sarong pamilya, ang sarong aking lalaki, pipapadi ninda. Igwang sarong lugar. Kaya lang, nabalitaan ko, nabaliktad na sitwasyon duman, dati, kada pamilya, igwang padi. Garingon yan, kada padi may pamilya na. Nabaliktad na. O kaya kaipuhan ta talagang magpamibi para sa dakol na bukasyon. Taan pamilya, ang mga magurang, is supposed to be the seedbed and fertile ground for vocation. So let us pray for more shepherds. Let us pray for more vocations and promote vocations in our family. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos, maugman niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako, Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking buktong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat ali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapagkinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. sa tuyang pagselebrar kay Jesus, ang marhay na pastor, na nagdudusay kan sa iyang buhay para sa iyang mga karnero, asin mantang nagpipreparar kita para sa pirilian sa aga, darahuntaan sa tuyang mga pamibi sa mahal na Diyos, nagsasarig sa iyang pangataman, sa simbahan, asin sa kinaban. Sa kada petisyon, masimbag kita, kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, para kipapaliyon, ang bagong kasalihid ni San Pedro, tanganing tawan siya kan kagurang naning kadunongan, kusog buot asin pagkadayupot sa pag-ataman kan simbahan, sa katotohan asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa satuyang nasyon, hurog nangunya na pirilian, tanganing ang mga botante, magpili nin lideres na honesto, may pagmakulog asin naninindugan sa ikakarahay kang kagabsan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa gabos na opisyal kan gobyerno asin mga kandidato, tanganing sa yumahan ninda ang mga gawi ining korupsyon asin maglingkod na may integridad, hustisya asin pagkamuot sa mga dukha. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa simbahan, ang komunidad kan mga karnero ni Kristo, tanganing danay na mamidbidan ta ang tingog kang marahay na pastor, hurog na sa mga panahonin pagkaribong asin pag-aralangan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa mga dukha, nagiilang, asin nalilingawan, tanganing rangahon sinda kan kagurangnan, na dai nagpapabaya sa iyang mga karnero, asin tanganing kita maging mga instrumento kan sa iyang pagkaherak, ipamibi niya to sa kagurangnan. Special man niya itong isabay sa satuyang pamibi, ang satuyang mga ina, na yaon digdi. Pasalamat kita sa mahal na Diyos sa regalo nin mga ina. Asin tabangan niya to sinda kan satuyang mga pamibi na sa tahaw kan mga pagbalo,
sa saindang buhay bilang sarong ina, ilaw ng tahanan, padagos sindang maging mapusog sa pagtubod asin pagsarig sa mahal na Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, hinanyuga ang mga pamibikan sa imong banwaan sa pagpreparar niya mo sa pagutob kan sa muyang katungdan bilang mga syudadano. Papagdanaya kaming dayupot sa tingog kan sa imong aki, ang marahay na pastor na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa liturhiya kan Eukaristiya. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niyato asing kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami na warasan mo kaming danay na magayagaya huli kaining mga misteryo Pascual. Tanganingan padagos na paghimo kan sa mong pagbabagong buhay, magin para sa mo dahilan kandaing tapos nakaugmahan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes, asinan mga angheles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo din gabos ta kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong nga espiritu,
Tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulas nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. May I invite you during the consecration to focus yourself not on your cell phones, but sa presensya mismo kan sa tuyang kagurangan. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa na si Leon, asin kan sa mong Obispo na si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Litas sa imo, Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Na nagpaparaan mga kasalan ng Mga tugang uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, an marhay na pastor. Siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang,
maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jubilee prayer. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Hobileo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Hobileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya, magpatlakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Mamipi kita. Marhay na pastor, pagkaniguon mong antabayan, an sa imong banwaan, asinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo, kan sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaba na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po mo ng gabos. Mga paisi, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Subcommission on Vocation. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 36,690 pesos and 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,273 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,116 pesos and 55 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Anakulikta niya to kanakaaging bulan na Abril, hali sa Tada canisters, igwang total na 52,663 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakwaon sa opisina, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini. Ngunya na bulan kan Mayo, sa Giraray, ang sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto, asin programa kan Paris Commission on Social Concerns, sa lado kan edukasyon, salod asin disaster risk reduction. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man, available na po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maawot na magbakal, magdulok na lang po sa mga tawo sa likod o sa opisina. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate kan nakaaging simana. Mga anonymous, 3,700 pesos, 3,000 pesos, 2 anonymous, 1,000 pesos, 4 na anonymous, 500 pesos, anonymous, 200 pesos. Donation through GCash, 10,660 pesos and 15 centavos. Boy and Girly Mirabona and family, and Engineer Ben Mirabona, 5,000 pesos. Mele Marticio and family, 2,000 pesos. Reginaldo family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa Indugabos na nag-serve, lalong-lalo na iting sa tuyang mga liturgical ministers, ang choir, live streamer, ang sa tuyang lectors, commentator, lay ministers, asin sa tuyang mga mass collectors, asin siyempre ang sa tuyang pong mga sakristan. Salamat po sa Indo. Asin siyempre sa gabos na mga sponsors kan sa tuya pong misa. Gusto ko kamong padagos na i-encourage, manunungod po kay ining tada program kan sa tuyang parokya. Dakula po ining tabang, lalong-lalo na sa mga programa kan Commission on Social Concerns in terms of scholarship, itong mga relief operations, medical missions, naigwa tigi-sponsoran po kan sa tuyang parish, lalong-lalo na kan Commission on Social Concern. And siyempre itong sa salud. So, dakulang tabang po ini. Salamat po. Asin, kung interesado ka mong magkaigwa ka ining canister, yaon po ini available sa, hindi ko kung may tabo pa dyan sa likod, or maghagad na lang po kamo sa mas kikisay na yaon digdi. Then, since the time na nagi po kitang one of the Jubilee churches, 7 Jubilee churches, o niya na Jubilee Year of Hope, kadakol na mga pilgrims na nagdidigdi po sa parokya. Kasi sosog sa deklarasyon kan sa tuyang obispo, when you visit the Jubilee churches, you gain indulgences. So, kadakol na demand sa tuyang parish na
halimbawa, maintenance, alukar ki mga pundo para sa tuyang mga pilgrims, sa pag-accommodate sa inda. Kaya may demand man na ano man lamang ngaya, Father, ang madarami pag nag-uli kami na souvenir hali ngaya sa St. Jude. So wala kami kayan, kaya pinagmarahimin na simbagan itong demand na ito. Kaya kung kamo po interested man magtabang, kalbus man kita yaon digdi, mga devotos ni St. Jude, igwa kita dyan ng mga available na souvenir items. In fact, pwede po ninyo ining gamiton sa aga, t-shirt na igwang imprenta po kang image ni St. Jude, nganing magbuto po talaga kita, bako susog sa diktakan 500, kundi tamang daan, diktakan sa tuyang konsensya. Yeah, so, available po ining mga t-shirt na ini, may different colors man po ini. Then bago ka mo magpasiring sa voting precincts, siyempre makapipo ka mo, nganing sa puon pa sana, guided na kamo ni St. Jude, igwa man kita dyanin mga mugs, o naigwa kan imahe ni St. Jude, asin siyempre habang nagpipila, duman sa pagboto, may mga pamaypay man po kita dyan, nganing ang hangin na sa indo pong na-absorb, hangin na hali ki St. Jude. Yan, day ka mo matintaran. So, please support ining mga efforts po kan sa tuyang parish. Salamat po sa Indo Kapos. Matindog na kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa So Diyos. mga mothers po, magpasiring po digdi sa inutan para sa indang bendisyon. Digdi na po kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Loving God, as a mother gives life and nourishment to her children, so you give life and care for your church. Bless these women as we celebrate this day in their honor. May they be strengthened as Christian mothers. Let the example of their faith and love shine forth. Grant that we, their sons and daughters, may honor and appreciate them with a spirit of profound respect. May the example of Mary, Mother of Jesus, inspire them to live their vocations as Christian mothers and call their children to faith. Guide and protect them in challenging times and help them to continue to trust in you all the days of their life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Last or recessional song. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos at
Amen.